Assalamualaikum, Bual Santai. Malam ini kita bersama dengan bekas pelajar kita dan kini menjadi pensyarah di IKM Kota Kinabalu, Saudara Arifin. Ya, Ini orang buatnya Arifin. Kita bersiaran di perkarangan bilik fellow IKM KK. Pin, ya. latar belakang si Pin. Di berapa orang, tinggal di mana? Saya Muhammad Arifin bin Amirul, bekas pelajar IKM KK tahun 2008 hingga 2011 di dalam bidang elektrik lah. Berarti ada 6 orang. Jadi yang masuk dalam IKM Kota Kinabalu ini ada 3 orang, 2 orang dalam bidang elektrik dan seorang dalam bidang penyaman udara. Ekon. Ya. Sebenarnya sudah masuk tingkatan 6 selama 2 minggu. Sempat masuk. Sempat masuk kan. Jadi dalam tempo tuh saya dapat tawaran masuk IKM. Jadi tanpa berlengah lagi orang cakap, terus bukan yakin masuk IKM lah pada 2008. Masa itu sebagian saya punya kerja yang bersama sekarang ini adalah bekas saya punya pensyarah sendiri, Wan Sarina, Cik Febian, Cik Azmi, Cik Sabarudin. Masuk pengacara ni lah. Saya punya cikgu pekerjaan Malaysia. Minum. Pas habis IKM, kau terus sambung nggak tuh? Saya bersama dengan rekan 4 orang tuh. Siapa orang? Masih ingat nama orang? Masih ingat? Masih ingat? Satu Anwar Takbil, Hendy, satu orang lagi Victor. Jadi waktu itu kami antara pelajar-pelajar yang datang ke sana yang orang bilang rela orang Sabah jarang ke sana. Waktu itu sangat susah lah waktu itu datang ke kota baru, ke Kelantan Pasir Mas. Sekarang ini senang naik ke Asia terus sampai ke kota baru kan. Terus zaman dulu dia tidak dia kena naik bus jauh-jauh 8 jam baru sampai ke lokasi itulah. Yang bagusnya Marani semasa perjalanan pertama sekali semester 1 tuh kos-kos perbelanjaan kapal terbang dan boleh dibayar dengan Marala, pun bukan dari keluarga yang senang. Jadi syukur sangat ya, dengan bantuan yang allowance bulanan yang Marala dapat. Jadi walaupun sedikit tapi zaman tuh sangat cukuplah membantu saya untuk habis belajar. Pak saya sendiri dia nampak peluang-peluang dalam kemahiran ini semakin hari semakin banyak. Dia nampak langkah saya ni macam ada perkembangan positif lah dalam IKM ni. Jadi banyak buat research lah. Dia tanya orang-orang pasal kemahiran ni macam mana. Jadi dia mengambil keputusan masukkan adik saya yang kedua Muhammad Hidayat dan yang ketiga Muhammad Rahmat lah dalam IKM ni. Arifin habis je daripada KKTB Pasir Mas. Berapa lama Arifin menganggur? Terus masuk kerja? Sebenarnya belajar pun saya tidak rehat lah. Habis daripada IKM itu sendiri terus masuk ke KKTM Pasir Mas Kelantan. Habis belajar pada tahun 2013. Alhamdulillah orang cakap rezeki itu sangat mudah lah. Dan ada sedikit kelebihan dalam bidang sukan. Dalam bidang sukan jadi saya mula-mula saya pergi ke IKM sendiri hantar resume saya. Tapi waktu itu mungkin belum ada rezeki lagi di situ. Jadi saya juga ada pergi ke ILP Kota Kinabalu. Alhamdulillah kebetulan di situ ada kekosongan. Habis Desember tuh terus kerja di ILP Kota Kinabalu waktu itu 2014. Dalam 5 bulan kerja di sana kebetulan ada kekosongan pada jawatan IKM ni lah, pensyarah. Waktu tu saya bermula daripada pensyarah sambilan, gaji hari orang bilang kan. Daripada gaji hari masuk naik ke kontrak hingga sekarang. Alhamdulillah. Jadi itulah saya rasa berkat doa ibu bapa dan orang-orang sekeliling saya rasa itulah satu proses perjalanan yang orang bilang dalam orang cakap kesenangan tuh ada banyak liku-liku cabaran juga lah. Zaman dulu sebenarnya IKM ini bukan orang bilang bukan tempat-tempat yang populer untuk cepat menyambungkan pelajaran. Orang punya tanggapan, orang-orang yang tidak paham dengan perjalanan career Mara ini sebenarnya menganggap seolah-olah selepas SPM tuh jika result dia keputusan SPM itu tidak berapa baik. IKM ini cuma jalan yang terakhir sebagai tempat untuk melengkapkan dia punya kekosongan itu saja. Itu persepsi jadi, orang. Iya betul, itu persepsi orang di luar sana lah. Atas dia cakap itu tuh saya semangat terus buka-buka untuk mau nampak IKM ini bukan tempat orang-orang yang gagal. Pelajar-pelajar yang di luar sana jangan berhenti untuk terus
menimba ilmu, kena ada kekuatan daya juang yang tinggi. Belajar tuh jangan ingat susah 2-3 tahun saja. Kita ingat pasal kehidupan kita 10-20 tahun akan datang. Rumus saya kepada pelajar-pelajar seluruh saya banyak pesan. Cara untuk kita orang bilang shortcut untuk mencapai kedudukan yang tinggi itu dengan cepat. Senang saya dengan akademik. Oke guys, itu tadi sedikit perkongsian bual santai kita hari ini dengan seorang bekas pelajar IKM Kota Kinabalu. Sekarang ini pun telah menyumbang bakti sebagai pengajar juga di IKM Kota Kinabalu. Bukan beliau tidak boleh move on, tapi atas dasar cintanya terhadap IKM KK yang begitu menebal. Pada Anda di luar sana, IKM KK bukan pilihan terakhir, tapi IKM KK adalah pilihan utama untuk meneruskan pelajaran dalam bidang kemahiran. Oke Bin, makasih banyak, selamat maju jaya. Kita akan berjumpa lagi guys dalam bual santai yang akan datang. Bye bye. Terbaik.